Halo bro, selamat sore para subscriber dan para viewer yang lain. Untuk kali ini kita sedang melakukan persiapan style celah katup untuk mesin Fuso. Oke teman-teman semuanya, kita langsung saja topkan. Ini posisinya harus di top 1 dulu. Kita putar saja, kita congkel di gigi roda gila. Nanti kalau udah ketemu top 1 baru mulai kita setel ya. Ini kita pergunakan ukuran 40-30 ya. 40 untuk katup X dan 30 untuk katup innya. Oke bro, caranya seperti ini ya. Kita lihat bersama. Kita pergunakan di sini ukuran baut 14 sama obeng min. Tinggal kita kendorkan dan kita kencangkan aja seperti ini dengan ukuran 40-30. Ini yang kita masukkan, ini ukuran yang 40 bagian X nya. Oke bro, untuk yang bagian top 1 sudah kita setel dan kita putar lagi untuk mencari top 6. Ini kita lihat bersama-sama di video cara mencari top 6 ya. Tinggal kita putar saja mesinnya lewat lubang di bagian belakang mesin ini. Kita congkel seperti ini. Nanti harus posisinya di top 6. Ini sudah di top 6. Lalu masukkan cooler dengan ukuran 40. Ini adalah katup bagian X. Ini tidak boleh longgar seperti ini ya. Ini masih terlalu longgar. Harus kita setel. Kita kendorkan dulu baut ukuran 14 nya, lalu kita kencangkan pakai obeng min dan kita kunci seperti ini. Kita coba ya. Kalau sudah, kita kencangkan lagi. Ini bagian
in ya, dengan ukuran 30 harus kita setel, kita putar obeng bagian dalamnya seperti ini, lalu kita kunci. Oke, siap. Kita setel untuk bagian in ini ya, ini 30 ini terlalu longgar, tidak boleh seperti ini, harus kita kencangkan juga, kita rapatkan dengan ukuran 30. Ini bagian in, sama seperti yang tadi, kita kendorkan atau kencangkan. Kalau sekiranya udah mepet, sama seperti dengan ukuran, baru nanti kita kancing atau kita kencangkan baut ukuran 14 nya ya. Kalau udah seperti ini udah pas ya, kita kancing saja. Oke, untuk yang selanjutnya ini katup bagian X dengan ukuran 40, kita kendorkan, kita cari celah ataupun ukuran, harus tidak boleh terlalu longgar dan tidak boleh terlalu sempit ya untuk ukurannya. Nah, ini harus seperti ini. Yang selanjutnya ini adalah katup bagian in ya, diingat ukurannya 30. Ini juga, ini bagian X ya, ini bagian X, kita setel, kita cari posisi ataupun kerapatan dari katup itu sendiri dengan ukuran 40 ini udah oke, tinggal kita kancing saja. Sip ya. Oke teman-teman, untuk penyetelan katup sudah selesai, tinggal kita tutup ya. Ini lalu kita pasang semua baut-bautnya, dan nanti kita coba untuk kehalusan mesinnya juga tenaganya. Ini kan tadi, mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe jika belum. Terima kasih.